Chamkim tek hia Zomite, Zoland Voice Television pan hong muak ung, kei San Cing hing. Kamvai tawh kisai theihhuai kammal tuamtuamte hih Public Voice Television pan hong gen ding hing. Tuni a i gen ding kammal pen Positive Peace cih thu hi. Positive Peace. Peace cih kammal pen kilemna, reconciliation, kithutuak kithukimna, agreement, galvenna, absence of hostility, kithuhualna, harmony cih thute a huamkim mahmah kammal khat hi. Hebrew te in shalom cih kammal na zang uh hi. Nidangin ahih leh peace a kicihte a kilang diakin a kimukhia vanvan pah thei, kibawlsiatnate om lohna ciangin kingaihsun kha thei hi. Ahi zongin Johan Galtung in 1964 kumin a gelhna ah peace cih pen ki-itna le kikhualumna cihte zong peace cih kammal ah na kihel hi ci-in na genkhia hi. Tua ahih manin Johan Galtung in peace kammal a gente negative peace le positive peace cih danin nam nihin na khensawn hi. Negative peace cihte tui sungah bangbang a na piang zongin phamawh masa khol lo a, tuipi maitangah kidona, kizawhthawhna, kigalbawlna, kinetcipna cihte kimukhia kei limlim leh cih thu ahi hi. Daihna a om theih nadingin thatang suangin nawhgawpna zong hel uh hi. Tua ahih manin hong puatham vai simpiana, thumanna, thutanna a om a, a om kei ta zongin ei omna teng dai khipkhep peuh leh cihna lam ahi hi. Galvai in gen lehang ceasefire a cih gal kikapna khawlpakna pen negative peace hi pan phot hi. Positive peace ahih leh a tungtham ciang en masa loin tuipi mainuai-ah a piang thute, a zunglamah thute en masa zaw uh hi. Kibawlsiatna, kilangpang kizawhthawhna, zawnngauna, kideidanna a piangsak a hangpi bangteng hiam cih kin masa zaw hi. Tuate a zung pan hemkhia in laih zo lehang kum tampi a kimang peace taktak om thei pan ding hi cih ahi hi. Positive peace om theih nadingin mungpi pillar giat na omsak uh hi. Khatna, nasep siam, nasem thei kumpi. Nihna, hamphatnate kilawm kituak takin hawmna. Thumna, thu le la suakta takin kizak theihna. Lina, gamveng teng tawh kizopna hoih neihna. Ngana, gammite hih theihna, pilna, siamna. Gukna, midangte thuneihna, sansiamna. Sagihna, golhguk tawmna. Giatna, sumbawl nading a nuam gam hoih hihna. Tua ahih manin positive peace om theih nadingin a thuman thukhunte kisam hi. Bitna kisam a, positive peace a om bekte gammite in suakta tak le lungnuam takin nai 24 sung utna na ah zin thei, vak thei, nasep theihna ahi hi. Mipi sungah kitot kisiatna a om leh zong thudam thei penin vensakna ahi hi. Tulaitak Spring Revolution ah gambup in ma i pankhop ngeingaina pen kikhemna negative peace pan thuman thutak tawh a cidam nuntakna ahi positive peace lamah i tun theih nadingin ma a kipang ahi hi. Mipi sungah thuman dhamma le thuman lo adhamma khen theih kul a, positive peace le negative peace te zong khensiam kul hi. Ei na dai khipkhep lel lehang bangmah hong kicih kenteh a cite hi loin gitloh huaihamna tawh pumuknate a nial tangtangte i hih kul hi. I vengte thuak thuman lohnate khutzepin i et leh ei thuak hunte zong khutzepin hong ki-en hithiat ding hi. Hun sau ading ngaihsun pha taktak lehang positive peace lo ngal eite ading lametna om nawn lo hi. Positive peace om theih nadingin ma a pang khempeuh zahtakna i pia hi. Tuni ading hizah ci ni. Maikal lamah zong gamvai tawh kisai theihhuai kammal dang tuamtuamte kikum cian lai ni. Na theih beh nop uh kammalte zong hong zasak un. Cidam takin kimu kik ni.